matrona quae de mepis itam nota erat pudicitiae, ut vicinarum quoque gentium feminas et spectaculum sui evocaret. Haec ergo convirum extudiset, non contente vulgari mori funus passis prosegui crinibus, aut nudatum pectus in conspectu frequentiae plangere, in conditorium etiam prosecutes defunctum, positumque nupegaio Graeco more corpus custodire, ac flere totis noctibus diabusque coebit. Sic afflictantem seac mortem inedia persequendem, non parentes putuerunt abducere, non propinqui, magistratus ultima repulsi abierunt. Comperat aquae singulares exempli femen abominibus, quintum iam diem sine alimento trahebant. Asidebat graefidissima ancilla, simulque lacrimas commodavit lugenti, et quotiens cumque defecerat positum in monumento lumen renovabant. Unigetur in tota civitate fabula erat, solum illuda fulsisse verum pudicite amorisque exemplum, omnis ordinis homines confidebantur. Cum interim imperator provinciae latrones iusit crucibus affigi secundum idam casorum, in quare gens cadaver matrona deflebat. Proxime ergo nocte, cum miles, qui crucis eserabat, nequis ad sepulturum corpus detraerit, notaset sibi lumen inter monumenta clarius fulgens, et gemitum lugentis audiset, итio gentis humanae concupit, scire quis aut quid faceret. Descendit igitur in conditorium, visaque pulcherrima mulire, primo quasi quodam monstro infernisque imaginibus turbatus substidit. Dende ut et corpus ecentis conspexit, et lacrimas consideravit, faciemque ungibus sectam. Ratus scidet requirerat, desiderium extincti non posse feminam pati. Atulit in monumentum cenulam suam, quae pitque hortari lugentem ne perseveraret in dolore supervacio, ac nil profituro gemitu pectus deduceret. Omnium iundum esse exitum, et idem domicilium, et cetra quus exulcerat mentes ad sanitatem revocantur. Ad ille ignota consolatione percussa, laceravit vehementius pectus, ruptosque crines super corpus accentis imposuit. Non recesit tamen mides, sed eadem exhortatione temptavit dare muliercula cibum. Donec ancilla, vine odore corrupta, primum ipsa porrexet ad humanitatem invitantis ictam manum. Dende refecta potionet cibo, expugnare domine pertinacium coebit, et quid proderint, inquit, hoc tibi, si solute inedia furis, si te vivam sepelvis, si antequam fata poscant indemnatum spiritum effuderis? It kinderem aut mannes credi sentire sepultos? Vis dure viscere, iste scussum libri errore, condiu lecurint, lucis commodis frui, ipsum te accentis corpus ad monere debet, ut vivas? Nemo invitus audit, cum cogitur aut cibum sumere, aut vivere. Itaque mulier aliquot dierum abstinendius sica passis frangi pertinacium suam, nec minus avere replevit se cibo quam ancilla, quae prior hic est. Ceterum scitus quid plurumque soleat temptare humanam satietatem, cubus splenditis impetravert miles ut matrona velat vivere, istem etiam pudicitiam eus egressus est. Nec deformis ad infacundus juvenes casta iudavatur, un creante gratem ancilla ac subinde decente. Placitone etem pugnabis amori, nec venet in mentem corum concederis armis. Quid diutius morur? Nahanquid in partem corporis mulier abstinuit, victorque miles utrumque persuasit. Iaquerunt ergo uno non tantum ida nocte, quad nuptias fecerunt, sed postur etiam ac tertio die, praeclusis viderit conditori foribus, ut quisquis ex notis ignotisque ad monumentum inisset, putasset expirasse super corpus viri pudicissimam uxorem. Ceterum delectatus miles, et forma mulieris, et secreto, quicquid boni per facultatis poterat, quae mebat et prima stactim note in monumentum ferebant. Itaque unius cruciari perentes, ut viderunt laxatam custodem, detraxere nocte pendentem suprimoque mandaverunt officio. Ad miles circumscriptus dum decidet.
ut postero die videt unum sine cadavere crucem, veritus supplicium, mulire quid accidis et exponen. Nec se expectatur judicis intendiam, sed glarius dictur ignaviae suae. Commodaret ergo illa perturo locum, et fatale conditorium familiare quiro faceret. Mulire numinus misericors, quam pudiga. Ne estud, inquit, disinant, ut eodem tempore duor mihi carissimorum hominem duo funere spectim. Malo mortum impendere, quam vivum occidere. Secundum ancurationem. Iubet ex arca corpus smareti sui tolni atquin, quae vacabat crucia figi. Usus est mires ingenio prudentissimae feminae, posteroque dio populus miratus est qua ratione mortus iset in crucem.